ini kaisa vlog video kanal kaisa paika ini bagoy একদম ব্র্যান্ডের সিটি টাউন একদম পরিষ্কার কে নাই মানাই পাশে যে বাম্পা নাই থাই থাক কাইসা লোকেশন কাইসা vlog video katar dong nai mano kaisa dili ani kokoi pore tongoro phayong bot hamane tabak ek bosor hai kakha nok tabak nai mano poro bere tong takai tong ni bogoro suti manoi bere nan thain tongo nai mano tawan rok nai thok noro to omo hai rok nai nani koroi joto video khai holai tongo pase khatra khai tong pura borongni jaga to hairok joto